Tšau võrvkässad. Nagu lubatud, järjekordne esmaspäev, järjekordne lühike tarvikute jutt. Seekord lihapressid. Miks ma ütlen mitmuses ka veel lihapressid? Seda siis sellel põhjusel, et mul on nüüd päris palju erinevaid presse sees ja kavatsen neid kõiki näidata ja neil kõigil on siis justkui eraldi otstarve. Kõigepealt asi, mida me siiani müünud oleme, on Dreamfire'i, see on siis see press, burgeripress ja see on niisuguse struktuuriga siit alt. Mul on, et kaamera näeb seda. Ja see on siis malmist, niisugune raske tegelane, et võib selle sinna peale ka jätta, seepärast, et plaadi peal tehes sa tahad, et see mingisugust raskust ka on. Siis on mul olemas mingi selline tööriist nüüd. Ehk see on no ta ei ole burgeripress, no selles mõttes ta ei ole see plastmassis sellega ei lähe sa sinna kuskile, aga sellega saad sa teha siis oma nii-öelda need pädid valmis, ehk siis sul on üks suurus, paned liha siia sisse, vajutad selle õigeks ja võtad selle siit hopsti välja. Siis sul on siin teised suurused veel sees, saad väiksemaid teha ja nii edasi. Et see on põhimõtteliselt see, millega, kui sa oled välismaa filmist vaadanud, mismoodi burgerit teha ja siis selle järgi proovid ise kodus teha, siis see on midagi sellist, mida nad selle kasutavad oma nende ühesuguste burgerite tegemiseks. Et see on see. Ja nagu ma ütlesin, siin on 2 suurust ja sellega saab teha ka tegelikult see, mis kätte vahel ei taha kunagi välja tulla, ehk siis kui sa tahad sinna juustu või midagi sisse panna, siis sellega on mõnus seda teha kinni, kõik tehtud. Kuigi siia karvi peale kirjutatud burgerpress, ei ole ta seda teoks mitte selles klassikalises mõttes, et sellega ei ole grilli peal midagi teha, see on burgeri tegemise press. Siis, olles veel burgerite juures, selleks, et teha smashburgerit, mis on viimasel ajal äärmiselt populaarseks saanud, on sul vaja seda burgerit seal kuidagi smashida. Selleks on meil nüüd 2 varianti, on kandiline, on Steak Champi oma, millega siis saad lükata laiali ja siis on grilltiimi oma, ümar, sükke metallist, roostevaba kõik ja korraliku käepinemega. Ja siis sellega teed selle smashi seal panni peal, et need on, ma ütlen ausalt, on vajalikud tööriistad, et selle tegemiseks. Ja mis oluline on, et see alus peab sile olema selle jaoks. Et kui keegi teeb burgeripressiga seda, siis need on tavaliselt struktuursed ja siis jääb sinna kinni ja ma olen kodus selle vaeva üle elanud ühe korra. Ei olnud tore. Sile peab olema. Ja siis sul on vaja muidugi sükest flipperit. Ideaalis. Saab ka köögitööristadega hakkama, tegelikult ei ole oluline, et sul on spets tööriist selle jaoks. Ja siis on olemas veel üks tööriist. See on selline tööriist. Põhimõtteliselt on ta nagu see Dreamfire oma, mis on siis burgeripress, siis see on lihapress. Ehk kui sa praed liha, siis võid selle justkui sinna peale panna. See on malmist, väiksema struktuuriga küll, aga keegi tark seletaks ära, miks see teine oli burgeripress ja miks see on lihapress, siis oleks tänulik, kui sa siia alla kirjutad ja teed ka Lollile Ardole selgeks, et miks see on selline ja siis see, mis sa video alguses nägi, on teistsugune ja siis seda nimetatakse kohe erinevalt. No clue. Aga olemas nad meil on ja see on nii see, kui ka see Dreamfire oma on tunda, et selle, kui jätad liha peale ka veel hopsti sinna grillile, siis on seal reaalne raskus peal. Nii, aga kirjuta siia alla, kuidas sina oma burgereid smashid või pädisid teed või neid burgereid üldse vormid õigeks ja anna teada, mis tööriistad sul on burgeride jaoks. Tšau!